Hello and welcome to the Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Please. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitra. To record, press 1. To listen, press 2. The system choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic of Amram Groys of Nitra, press 1. Rav Amram Groys. 2. Shiurim in Rambam. 3. You have chosen to record into Rav Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for this year, and at the end, press 5. At the end of this year, you can press 99 to correct the title. די יארצייט פון שפאלער זיידע, תשפ"ה, ו' אייר. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. ממש א מינוט. You have chosen to record into Rav Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for this year, and at the end, press 5. At the end of this year, you can press 99 to correct the title. אקעי נאכאמאל, ס'איז נישט געלונגען פריערט. די יארצייט פון שפאלער זיידע, תשפ"ה, ו' תשרי. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. דער אייבערשטער זאל שלום וברכה און זוכה זיין צו אלע ישועות און אלעס וואס מען דארף, ווייסט ווייסט וואס מען קומט אפ, נעכטן געזען עפעס א מיסע עקסידענט, כ'ווייס נישט ווי אזוי ס'האט זיך געענדיגט דארט, א היימישער איד איז געווען דער וואס האט געמאכט די עקסידענט, און ער האט אפגעוויינט בכיות נוראות, און דער היימישער איד איז געווען דער וואס איז, כ'ווייס נישט וואס איז מיט אים, השם ישמרינו. ווייסט וואס מען קומט אפ, מען דארף האבן שמירה עליונה, השתדלות אויכעט, אבער די עיקר שמירה עליונה 24 שעה, און רעדן צום אייבערשטן תפילות כסדר. כ'זאג ביי די סליחות כסדר, דער חזון איש זאגט אז די עיקר השתדלות דאס איז תפילה, דאס קען זיין השתדלו והרבו תחינה ובקשה, ביי אנדערע סארט השתדלות דארף מען טון די מינימום, ביי דער סארט השתדלות דארף מען טון די מאקסימום. און אפילו בעניני רוחניות וואס איז מכלומר'שט דא א בחירה, און מכל שכן בעניני גשמיות וואס איז זיכער נישטא קיין בחירה. היינט איז א גרויסע טאג, די יארצייט פון שפאלער זיידע, מ'וועט דאך רעדן באריכות, יעצט א צווייטע מאל מ'וועט זען וואס ס'וועט אויסקומען, דער הייליגער בר אילעאי בר ר' ברוך רבן של ישראל קודש קדשים, פון די גרעסטע תלמידי בעל שם, פון די גרעסטע בעלי רוח הקודש וואס אלע האבן זיך געבויגן פון אים, דער ריזשינער האט גערעדט באימה ויראה פון אים, ער איז געווען א צדיק נסתר וואס איז כמעט נישט געבליבן קיין תורה פון אים. איינציגע ווערטער, אבער האט געמאכט, ער איז געווען תמר ונעלם, זיך ארום געוואנדערט אין די גאנצע וועלט, האט נישט געדארפט קיין כבוד גארנישט, און אלעס אוועק להעמיד הדת על תילה ולתקן עולם במלכות שקי. און ער איז געווען אביסל מידת הגבורה, דערפאר זיין שיטה איז געווען אזוי ווי די ארגינאלע שיטה פון סור מרע ועשה טוב וסדר העבודה, קודם יראה שפעטער אהבה. וואס אויף דעם האט ר' נחמן געזאגט אויף אים אז ער איז א זיידע, ער האט ווען געדארפט זיין 200 יאר פארדעם, און ער האט געזאגט ברוח קדשו אויף ר' נחמן ער האט ווען געדארפט זיין 200 יאר שפעטער, ווייל ער האט דאך מודה געווען אז 200 יאר שפעטער איז כולי עלמא מודה אז דארף מען האבן ר' נחמן, ס'ער גייט אראפ למטה מעשרה און ער קומט אן צו יעדן איינעם, דאס האט ער שוין געזען דעמאלטס אז 200 יאר שפעטער ווען כולי עלמא דארפן אלע אנקומען צו אים. רבי נחמן האט געהאלטן אז דעמאלטס האט מען שוין אויך געדארפט און אז די שיטה פון שפאלער זיידע איז געווען גילטיג 200 יאר פארדעם, סור מרע ועשה טוב, וואס בדורות האחרונים פארשטייט יעדער איינער אז דאס איז נישט דער דרך ווי מען האט שוין גערעדט אסאך מאל. שוין גערעדט פון דעם אסאך מאל, די ענין וואס האט מיר געוויזן דער זון פון משנה שכיר. האט מיר געוויזן א ספר פון איינער וואס איז געווען א תלמיד פון שפאלער זיידע און שפעטער איז ער געגאנגען צום הייליגן בעל התניא און האט אים געזאגט וועגן די שיטה פון שפאלער זיידע, און בעל התניא האט געזאגט אז ער האלט נישט אזוי, ער האלט פארקערט ווי מ'זאגט לכתחילה אריבער, שלא כסדר, קודם עשה טוב און שפעטער סור מרע. שוין געהערט אסאך מאל פון דעם. און דאס איז די סוד פון די מבצעים, פון די מבצעים און די אלע זאכן. דער תניא האט עס אריינגעלייגט אין א מחלוקת בית שמאי ובית הלל פון כיצד מרקדין לפני הכלה. די וועלט לייגט עס אריין אין א אנדערע מחלוקת פון פוחת והולך און מוסיף והולך ואין כאן המקום להאריך. בעצם יעדע האר מוז האבן א מידת הגבורה א מידת הצמצום כדי מ'זאל נישט פארקריכן. אזוי איז געווען דער בעל שם טוב האט מען געלייגט די מידת הגבורה די איש אלוקים די תורה אליין דער הייליגער גאון וואס איז אויך געווען די ענין אז מ'זאל נישט פארקריכן און ער גיט אכטונג אויף אונז און אונז ברענגען אריין די לעכטיגקייט אין זיי. און אזוי אין די גרויסע האר פון ר' נחמן האט מען געשטעלט דעם שפאלער זיידע. דאס ווי מען ברענגט דארט אראפ אז ער האט געוויסט יעדן שבת ווי דער בעל שם טוב גייט זיין. כ'וועל נישט אריינגיין אין די שמועסן פון וואס כ'האב שוין גערעדט אין אנדערע געלעגנהייטן, פון די מפגש פון שפאלער זיידע מיט ר' נחמן, עס איז זאכן וואס איז אין כאן המקום להאריך און נאך פארשידענע מעשות וואס איך וויל נישט יעצט יעצט אריינגיין אין דעם, ס'איז נישט נוגע. די עיקר איז זכותו יגן עלינו. היינט איז אויך די. די געבורטסטאג פון רב זכרונו לברכה פון רבי משה אריה, זכותו יגן עלינו, מ'האט שוין אסאך גערעדט פון אים, און ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי ער איז אוועק, די שבת פון די שבעה איז געווען נצבים וילך, און מ'האט פערצופאל געגעבן שישי פאר תלמידו הגדול וואס ער האט געזען אין אים זיין ממשיך וואס איך האב רבי שיע ראזענבערג רב פון קרית רמ"א, און מ'האט אים אויפגעליינט ויאמר ה' אל משה הן קרבו ימיך למות קרא את יהושע ואצונו. דער אייבערשטער זאל העלפן זכותו יגן עלינו און זיין זכות זאל באגלייטן פאר דעם רב אז דער רב זאל קענען פירן זיין קהילה מיט די גאנצע קנאות מיט די גאנצע יראת שמים כדרכו בקודש, קענען משפיע זיין השפעות השפעות טובות פאר אידישע קינדער ברוחניות ובגשמיות, וואס האט מקבל געווען פון דעם רב, וואס האט מקבל געווען פון דעם רבי'ן זכרונו לברכה סאטמאר רב. און מען זעט אויף אים בחוש אז זיין היינטיגע דרך איז נישט די דרך פון אמאל, נאר אזוי ווי א מענטש ווערט א מנהיג איז עס א בחינה פון לב מלכים ושרים ביד השם, דאס איז נישט קיין פסוק ס'איז א מימרא. און ס'איז אויך ער האט זוכה געווען מסתם צו א עיבור נשמה פון רבי'ן סאטמאר רב, ווי דער רבי האט אים אנגערופן מיין שיעלע, און ממילא ווען ס'איז א עיבור נשמה איז אזוי ווי להבדיל ביי א דיבוק וואס איז נישט דער מענטש, איז דאס א בחינה פון שכינה מדברת בתוך גרונו. היינט איז אויך די יארצייט פון א גרויסע ערליכע איד א גרויסע תלמיד חכם פון די גרויסע בעלי הוראה פון די פארצייטישע רבנים רבי ישראל טויסיג דער מאטערסדארפער רב אין ירושלים זכרונו לברכה קודש קדשים האב נאך זוכה געווען צו קענען זיין זון דער מאטערסדארפער רבי רבי בונם יואל איז אויך געווען א גרויסער עובד השם א גרויסער פארצייטישער איד ברוך השם איך האב די קשר מיט מיט ידיד נפשי אלוף נעורי דער היינטיגער מאטערסדארפער רבי וואס הייסט על שמו רבי ישראל טויסיג און ברוך השם מיר ארבעטן צוזאמען מיר האבן קשר מיר טוען צוזאמען בזיכוי הרבים דער אייבערשטער זאל העלפן יאריך ימים על ממלכתו יהיו בניו בקרב ישראל. היינט איז אויך די יום הולדת פון מיין גרויסע טאכטער זאל זיין געזונט איך ווינטש איר אן, רייזל בת גאלדע שיינדל זאל זוכה זיין צו אריכות ימים ושנים טובות, זאל איר קיינמאל גארנישט פעלן 27 פלאס, פאר מיינע אלע קינדער, פאר אלע אידישע קינדער זאל בזה ובבא זאלן אויף בכלל ובפרט, ברוחניות וגשמיות זאלן אויפגעראכטן ווערן, אלע זאלן זוכה זיין צו א גמר חתימה טובה, א גמר חתימה טובה און א גוט געבענטשט יאר, עס זאל זיין א גמר, עס זאל זיין א סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה וראש הפרידה נפשינו, די תחילה וראש איז שוין געווען, יעצט זאל שוין זיין בקרוב קץ משיחיה, אבער אלעס ברחמים. דביה יפקון ברחמי, אז מען טוט אין פנימיות התורה און חסידות, איז מען זוכה אז ס'זאל זיין ברחמים ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש. און טאקע די זכות פון גדלי' בן אחיקם וואס איז יעצט געווען די יארצייט, אלע אידן זענען זיך משתתף עד היום אין זיין דאס, איז אוודאי מיט דעם מאכט מען עס זאל זיין א מליץ יושר פאר אלע אידישע קינדער. זכות פון דער ווילדער קאזשניצער מגיד ר' אהר'לע קאזשניצער וואס איז געווען טמיר ונעלם, קודש קדשים פון די גרעסטע מענטשן פון די וועלט, וואס האט געמאכט מהפכות און תיקונים אין די וועלט אין די עולמות עליונים, דער אייבערשטער העלפן זכותו יגן עלינו, אזוי ווי ער האט גארנישט געדארפט פאר זיך נישט די וועלט און נישט יענע וועלט, זאל ער זוכה זיין צו משפיע זיין השפעות טובות פאר אידישע קינדער. כ'רעד נאר א קלייניגקייט ווי ווייט מ'איז מסלף זאכן. יעדער איינער וויל דאך, מ'רעדט פון ערליכע מענטשן, בעלי כשרונות, אבער יעדער איינער וויל זען וואס ער וויל זען, ס'איז דא זייער ווייניג מענטשן, אפשר 20% פון מענטשן, וואס האבן באמת נישט קיין מחויבות, נאר מחויבות צו שלושת עיקרים וואס מ'איז מחויב צו גלייבן, און דאס איז באמת אלעס קלאר, ס'קען גארנישט זיין אנדערש, יעדער נארמאלער מענטש פארשטייט. אבער חוץ פון דעם דארף מען נישט דארף מען נישט האבן קיין מחויבות, נישט משנה אפילו א מחלוקת פון ראשונים ואחרונים איז נישט משנה, דארף נישט האבן קיין מחויבות. זאגט אני מאמין בויואל משה, מ'דארף האבן אני מאמין אין דרייצן עיקרים, חוץ פון דעם דארף מען נישט גלייבן, אלעס איז אלו ואלו דברי אלקים חיים, ס'איז אלעס אמת, און תורה וללמוד אני צריך. אבער מענטשן וואס האבן מחויבות קענען האבן גוטע קעפ, אבער מ'וועט פארדרייען און מ'וועט אלעס זען וואס מ'וויל. און דער וועט פארדרייען וועגן סאטמאר, דער וועגן חבד, און דער וועגן דאס, דער וועגן יענץ, ס'איז נישט משנה פארוואס. מ'קען יעדע זאך מתרץ א שרץ בקוף מטעם. געווען נעכטן ביי איינעם, יענער באמת א ירא שמים, א גרויסער בעל כשרון, איך האב שטארק התפעלות פון אים, כ'וועל נישט זאגן קיין נאמען. שוין געהערט פון אים אסאך, האט א ממש א ברייטקייט, אבער אין דעם ענין, פארשטייט זיך. אין דעם ענין איז א דבר הפשוט אז זעט דאך נאר דער רבי סאטמאר רב איז גערעכט, און די אלע אנדערע זענען, מען רעדט פון די גרעסטע מענטשן וואס כ'וועל נישט זאגן קיין נעמען, זענען אלע נביאי השקר, מיט נאך תורת לאקשן, מלבש געווען אין דרשות חתם סופר, און מלבש געווען אין דעם, ער האט באמת שיינע זאכן, קריטיק אויף כל מיני זאכן, אבער אבער קומט אין די זאכן ווערט מען פארטאמט און ממש בגדר והיית משוגע. בקיצור כ'וועל נישט לאנג אין דעם, האט ער מיר געטראפן עפעס א זוהר הקדוש. ער האט דאך שוין שוין פיל קלארע פסוקים אין תנך פונקט פארקערט, און פיל מאמרי חזל פונקט פארקערט, און אין זוהר הקדוש אליין, ער האט געטראפן עפעס אזא זוהר, עפעס טאקע, איך האב עס געהערט אמאל, כ'ווייס נישט פונקט, ער זאגט אזוי, אז ס'שטייט אין זוהר פרשת ויחי, אז פאר משיח העט קומען, די בני ראובן וועלן וועלן צוריק נעמען זייער מלוכה, און זיי וועלן אייננעמען ארץ ישראל, און לכתחילה וועט זיין אפיציעל גרויסע נצחונות, אבער ביים סוף לא יעלה בידם, ס'וועט זיך ענדיגן. נו, האט ער דאס געטראפן אויף די מדינה מקלומפערשט זענען זיי די בני ראובן, און שוין. כ'דאכט, אקעי, לאמיר גיין קוקן אין זוהר, אותיות מחכימות. מיר זענען געגאנגען קוקן אין זוהר, האב איך געזען לא מיניה ולא מקצתיה. מיין דער זוהר אין פשט ממש האט דאך זיכער נישט קיין פשט, ס'איז זיכער אז מ'דארף דא מאכן א פשט. ווייל אין פשט ממש שטייט אז די בני ראובן וועלן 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 פירן מלחמות מיט די גוים, זיי וועלן האבן גרויסע נצחונות, און שפעטער וועלן זיי קומען אויף ארץ ישראל, און ער לייגט עס אראפ כאילו וויבאלד זיי קומען ארץ ישראל פאר די צייט ווי דער רבי סאטמאר רעדט פון דעם דערפאר וועלן זיי נישט מצליח זיין, פשט אין די וועלט וועלן זיי מצליח זיין, ארץ ישראל וועלן זיי נישט מצליח. אויב מען רעדט פון דעם ווי האבן זיי געהאט מלחמות אין די וועלט נישט אין ארץ ישראל, איז מילא כפשוטו האט עס דאך זיכער נישט קיין פשט. מילא וואס מען מוז לכאורה אריינזעצן אין די ווערטער נישט האט עס נישט קיין פשט, אז אוודאי פון לכתחילה די מלחמות וואס דער זוהר רעדט איז אין ארץ ישראל. נאר וואס מיינט מען וועלכע חלק קען זיי נישט מצליח זיין? אין זוהר זעהט מען קלאר ער רעדט נישט וועגן דעם וועגן פאר די צייט און נאך די צייט, ער רעדט פון דעם אז א בחינה אזוי ווי די חשמונאים ווי די חתם סופר רעדט פון דעם וואס די חשמונאים האבן געדארפט מאכן די שווארצע ארבעט און גיין ווייטער, ענק דארפן זיין די מנהיגים הרוחניים, די הנהגה הגשמית געהערט פאר מלכות בית דוד. און זיי האבן עס נישט געוואלט פארשטיין, זיי האבן גענומען א זאך וואס ס' געהערט נישט צו זיי, רבינו הקדוש איז טאקע געווען ברוגז אויף זיי, זיי האבן גענומען די הנהגה הגשמית אויכעט, און אפילו עס האט געהאלטן למעלה ממאתיים שנה, אבער ביים סוף האט עס נישט געהאט קיין קיום, יעדער איינער האט געוואוסט וואס ס'געהערט צו אים. און די זעלבע זאך איז משיח בן יוסף אויכעט, וואס ער דארף מאכן די שווארצע ארבעט, און השם ישמרינו, און דארט דארט האפט מען יא אז ביידע וועלן בלייבן, אבער עדיין איז די עיקר הנהגה די מלכות איז פאר מלכות בית דוד בכל דור ודור, און בפרט ווען משיח וועט קומען. און דא איז אויך דא אזא בחינה, אז די בני ראובן דארפן מאכן א געוויסע ארבעט, נאר אבער די הנהגה געהערט נישט פאר זיי, זיי דארפן פירן די מלחמה, זיי דארפן גיין אין די פראנט, בני גד בני ראובן, אבער די הנהגה דארפן זיי אליין פארשטיין ס'געהערט נישט פאר זיי, און און אויב זיי וועלן עס נישט וועלן פארשטיין, עט נישט בלייבן ביי זיי די מלוכה אפילו א קליין מלוכה. אבער ס'מיינט נישט די מלוכה עט נישט בלייבן, זיי וועלן נישט האבן קיין שום הנהגה וועגן דעם, דאס שטייט דארט. איז וואס מיינט מען ארץ ישראל? אוודאי אוודאי אלעס איז אין ארץ ישראל. נאר וואס מיינט מען זיי וועלן קומען אויף ארץ ישראל און מיט דעם וועלן זיי זיך מסתבך זיין? וואס מיינט מען? לכאורה מיינט מען צו זאגן, אויב מיר זאגן, איך האב עס, ס'שטימט מיר, כ'האב עס אמאל געהערט בשם ר' משה קיפניס זכרונו לברכה, וואס ער האט אויך ווייזט אויס געוויסט פון דעם זוהר, און ער האט געוואלט זאגן אויף רוסלאנד, כ'מיין ס'איז דא פארשידענע סברות אז רוסלאנד דאס איז אדום, בפרט אז זיי זענען רויט, איז דאס אדום. יעצט איז דאך דא, דא דארף מען צולייגן, ווייזט אויס די אידן פון רוסלאנד זענען די זה לעומת זה פון אדום, איז דער איז דער דער שבט ראובן ער האט אין די מפה ער איז רויט, ראובן איז ממשיך דער עיקר ענין פון יעקב אבינו וואס ער איז דער זה לעומת זה פון עשיו, איז מילא איז ווייזט אויס אין די מייסדי הציונות די שמאלנים איז ווייסט מען דאך די שמאלנים פון היינט זענען ממש עמלקים אבער אוודאי נישט אלע. און דעמאלטס איז אפשר, דעמאלטס איז אפשר אויך געווען עמלקים, אבער דעמאלטס רוב זענען, רוב זענען געווען בריונים, און קען, און קען טאקע זיין פון שבט ראובן, וואס זיי האבן זיך געוואלט צוריק נעמען זייער מלוכה וואס שטייט אין זוהר הקדוש. און זענען טאקע געקומען פון רוסלאנד, און ס'איז טאקע רויט, און דאס איז טאקע די שבט ראובן וואס איז רויט, און מיט זיי האט זיך איינגעכאפט די זה לעומת זה אויכעט פון עשיו און פון עמלק וואס איז אויכעט רויט. דוד המלך קומט דאך אויך מכניע זיין דעם ענין דערפאר איז אויך געווען אדמוני מכניע זיין די ענין פון עשיו. ס'איז אלעס מכניע זיין די גבורה שבקליפה, רויט איז דאך גבורה. על כל פנים, אפילו כהיום איז אוודאי דא פון זיי וואס זענען וואס זענען נישט קיין חס ושלום עמלקים, אפילו זיי פירן זיך אויף כגרועים שבאומות. איז אוודאי דא אזעלכע וואס זיי זענען פון די בני ראובן, ווייל יעדע זאך זאל האבן אחיזה מוז דאך האבן א שטיקל שורש בקדושה. אבער עדיין אפילו ביי די גוטע איז אויך דא די פראבלעם אז זיי ווילן זיך האלטן די מלוכה פאר זיך מיט כח און זיי ווילן נישט משחרר זיין. דאס איז די פשט וואס זיי קומען מאכן א מלחמה אין ארץ ישראל מיינט מען די מלחמת אחים. וואס יעדער איינער ווייסט די חילול השם מיט די רשעות וואס זיי מאכן די שמאלנים, אלץ וועגן זייער תאוות השלטון זיי ווילן עס האלטן פאר זיך. עטס האטס טאקע געדארפט בויען די מדינה. עטס זענט די נשמות הבריונים ווי הרב קוק און מיט דער רבי רבי אליעזר וואלף מיטן אהבת ישראל מיט אלע צדיקי אמת האבן ווי אלעמאל דערמאנט אז זיי האבן חרוב געמאכט ארץ ישראל און דאס איז זייער תיקון זיי דארפן בויען צוריק ארץ ישראל. אבער די מלוכה דארפסטו ש. און ס'איז זיי געלונגען, זיי האבן געהאלטן די מלוכה א קורצע צייט, און ס'איז געווען ביז תשכ"ז צו ביז ווען, ס'איז געווען ביי די שמאלנים. וואס שמאל איז טאקע די בחינה פון גבורה, די בחינה פון רויט. אבער שפעטער האט דער אייבערשטער געהאלפן מנחם בעגין און אזוי ווייטער, זיי דארפן משחרר, וואס דאס איז ווייזט אויס קשור צו שבט יהודה, זיי דארפן משחרר זיין, ווייל די מלוכה בעצם געהערט נישט פאר זיי. און זיי שלאגן זיך, זיי מאכן מלחמות מיינט מען מלחמת אחים, און זיי העצן די גאנצע וועלט קעגן אונז, צו ווייל צו זיי ווילן האבן די שליטה אויף ארץ ישראל, פאר א עונש פאר דעם וועלן זיי נישט האבן קיין שום שליטה נישט אין קיין שום נישט די מדינה נישט קיין עירייה און קיין שום מנין בעולם וועלן זיי נישט האבן בקרוב ממש וועט זיי בטל ווערן ס'וועט גארנישט בלייבן כהיום פירן זיי נאך אלעס מיט כח אפילו זיי זיצן נישט אויפן בענקל למעשה פירן זיי אלעס אבער בקרוב וועלן זיי נישט האבן קיין שום מנין וועלן זיי נישט האבן עד שתכלה מלכות הזרה בישראל אפילו א מינימום פון א מלכות הזרה וועלן זיי נישט האבן. ווייטער אין די ענין פון משיח בן יוסף וואס ער מאכט אויך די שווארצע ארבעט, וועלכע שווארצע ארבעט מאכט ער? די אתחלתא דגאולה וואס האבן געמאכט די בני ראובן, אבער משיח בן יוסף ווי מיר האבן גערעדט כסדר אז אט אט וועט ווי אליהו הנביא וועט קומען צו אים און ער וועט אים מכתיר זיין מיט די נבואה, ער וועט מאכן די עיקר שווארצע ארבעט מיינט מען די בויען די בית המקדש, וואס אויף דעם וועט נתעורר ווערן א התנגדות פון די גאנצע וועלט און פון די מדינה און פון אלע, און אלע וועלן זיך שלאגן מיט אים, און ער וועט זיי מפרק זיין ס'וועט גארנישט בלייבן פון זיי, און שפעטער זיין די עיקר אין בדוד בו עד שתכלה מלכות הזרה בישראל. שוין גערעדט באריכות די אלע ענינים, אבער די עיקר האב איך געוואלט אנרירן דעם זוהר הקדוש. וואס איז די אמת אין דעם זוהר הקדוש? אויך אפשר אויך געווען אמאל איינער האט עפעס געוואלט אריינלייגן אין א זוהר אז די מדינה וועט זיך האלטן 72 יאר, כ'האב עס אויפגעוויזן פון אינעווענדיג אז ס'האט נישט קיין הענט און נישט קיין פיס, אסאך באבקעס וואס מ'לייגט אראפ אין זוהר דעם צו גיין די מעשה פון מירון, אין זוהר איז זייער גרינג צו דרייען אין קאפ, אבער מ'גייט אריין אינעווענדיג און מ'בעט אתה חונן לאדם דעת איז מען זוכה צו פארשטיין ריכטיג דעת תורה. איך רעד מיט יענעם, און וואס מ'זאגט אים נאך פיל מאמרים פון גדולי ישראל טרעפט ער תורות אז די תורה איז ארומגענומען מיט חושך און נאר יחידי סגולה נאר דער רבי, אנדערע אפילו גאר גרויסע מענטשן עפרא לפומיה זענען געווען נביאי שקר און זעען נאר די חושך זיי זעען נישט די אורות דתורה, ווארט מ'ווערט פארדרייט קען מען רחמנא לצלן רעדן אויף די גרעסטע מענטשן און אלעס נאר זען דאס וואס איך וויל. דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין צו די ריכטיגע דעת תורה, צו א ריכטיגע ברייטקייט, און צו פארשטיין דער סוד הענין פון אלו ואלו דברי אלוקים חיים. פארשטיין אז גדולי ישראל רעדן נישט קיין שטותים, יעדער איינער טרעפט צו זיינע זאכן, אבער באופן כללי גדולי ישראל רעדן נישט קיין שטותים, און די גרעסטע גדולים קענען האבן טעותים, אבער אבער באופן כללי יעדער צדיק און יעדער גדול איז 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 כל דבריו צו רוב דבריו רוח הקודש. וואס נאך אסאך זאכן צו שמועסן פון ראש השנה, יום כיפור, פון די סליחות וכו' וכו', טויזענטער ענינים ממש בלי שום גוזמא ליידער צו דער אייבערשטער זאל ס'זאל נישט גיין לאיבוד מען קען אנקומען צו אלעס. דערווייל לאמיר זאגן ווייטער אין אין מצות המלך, די נעכטיגע מצוה מיט די היינטיגע מצוה. די נעכטיגע מצוה איז געווען לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. מ'טאר זיך נישט משדך זיין מיט די זכרים דווקא, אזוי האט מען מקבל געווען דווקא מיט די זכרים פון עמון און מואב. לעולם אפילו זיי האבן זיך מגייר געווען גיורי צדק העלפט אויך נישט, שטייט אין פסוק לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. געדרשנט עמוני ולא עמונית מואבי ולא מואבית. כל זכר מזרע עמון ומואב אסורים לבוא בקהל ישראל הם ובניהם עד עולם אפילו נתגיירו וקיבלו עליהם תורת השם אסורים לבוא בקהל אבל נקבותיהם האבן די חזל מקבל געווען און מ'האט עס איינגעלייגט אין א פסוק אבער ס'איז מותרות לבוא בקהל מיד אחר שנתגיירו ודבר זה גזירת הכתוב הוא עמוני ולא עמונית. א ספק עמוני נסתפקו האחרונים אם מותרין כספק ממזר או אסורים, פארוואס א ספק ממזר איז מותר, הייסט ספיקא דאורייתא לחומרא, ווייל ס'איז דא א חזקה אז נישט. לעניות דעתי נראה דספק מותר. דאי ספק אסור, אקעי. מ'וועט נישט אריינגיין אין די גאנצע ענין. ועכשיו שבא סנחריב ובלבל את כל העולם כולו ועירב ריבים זה עם זה, לבד מאחינו בני ישראל שלא נתערבו שהם מצויינים במילה ותורה קדושה, איז עמונים ומואבים שנתגיירו מותרין לבוא בקהל, דכל הפרוש מריבה כפרוש ואנו תולין שהוא מן הרוב. דער יראים שרייבט אז מואב לא נתבלבל על ידי סנחריב, כדאמרינן במגילה, אמרו ליה לאחשוורוש זיל לגבי מואב דלא גלו, זעהט מען דאך קלאר אז מואב איז נישט געגאנגען אין גלות, דכתיב שאנן מואב מנעוריו ושקט הוא על שמו ולא ירק מכלי אל כלי, אמר תלמוד בורח לי נמר. איז לכאורה דער דער גדר פון בא סנחריב ובלבל את כל האומות טענה'ט דער יראים לגבי מואב איז דאס נישט שייך, לגבי עמון אפשר יא אבער לגבי מואב נישט, איז אויב אזוי איינער וואס וואוינט אין מואב איז א א גר עמוני א גר מואבי איז יא אסור לבוא בקהל עד עולם. בכל מקרה ונוהג בכל מקום ובכל זמן בזכרים אם נכירם אויב מ'דערקענט זיי. מצוה תקס"ב די היינטיגע מצוה איז א לא תעשה לא תדרוש שלומם, פריערט רעדט מען אז מ'טאר זיך נישט משדך זיין מיט זיי, יעצט רעדט מען לא תדרוש שלומם, שלא לדרוש שלום עמון ומואב לעולם, שנאמר לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. איז דער אמת אזוי, דער אמת איז עמון ומואב ואדום זענען פון די צען אומות וואס בעצם געהערט עס פאר ארץ ישראל. נאר משום מה איז ווייל ס'איז נאכנישט געווען תיקון השלם האבן אונז נאר באקומען די זיבן אומות און די דריי דארפן ווארטן ביז משיח וועט קומען. אבער וויבאלד זיי האבן זיך מסתבך געווען עמון און מואב מיט דעם ענין, איז טאר מען זיך נישט משדך זיין, און אויכעט לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. אויף זיי איז נישט געזאגט געווארן די ווארט פון פותחין בשלום. אסור להשלים עם עמון ומואב ולדרוש בשלומם כל הימים, בין שהוא בשעת מלחמה שנצטווינו כשנצור על העיר, דארף מען פרעגן פאר די מלחמה דארף מען גיין זען צו זיי ווילן מאכן שלום מיט אונז, אויף עמון ומואב דארף מען נישט מען טאר נישט, אסור לשאול לשלום, גלייך גיין עד הסוף, אויב זיי קומען זיך ובין בשאר אופנים. ובספרי נאמר, ווייל ס'שטייט אין פסוק וקראת אליה לשלום יכול אף עמון ומואב כן תלמוד לומר לא תדרוש שלומם, ווייל ס'שטייט אין פסוק עמך ישב וטוב לו לא תעננו יכול אף עמון ומואב כן תלמוד לומר וטובתם, ואף על פי שאין שואלין בשלומם, אבער אויב זיי האבן מקדים געווען והשלימו מקבלין אותם, ואסור לעשות עמהם מער ווי אנדערע גוים, שום חסד כגון ביקור חולים ולוויית המת ושאר עניני גמילות חסדים, והמנחת חינוך כתב דאפילו נתגיירו ונעשו גרי צדק, אסור לדרוש שלומם וטובתם, דאס איז א חידוש צו זאגן אז א עמוני מואבי אפילו זיך מגייר ווערט א גר צדק אסור לדרוש שלומם וטובתם, דאס איז א מאדנע זאך צו זאגן אזוי, לכאורה איז דאס נישט אזוי. און ער טענה'ט דער מנחת חינוך אז נכון מען זאגט עמוני ולא עמונית מואבי ולא מואבית, דאס איז לגבי זיך משדך זיין, אבער לא תדרוש שלומם וטובתם איז עובר גם בנקבות. אבער א פלא ער דערמאנט נישט וואס עס שטייט אין יראים, יראים זאגט קלאר שלא ידרשו שלום בני עמון ומואב איז אויכעט נאר א זכרים אויכעט בפירוש זכרים ולא נקבות, און אזוי שרייבט די חינוך אויכעט ואיסור זה נוהג בזכרים שהם בני מלחמה. איז אבער שרייבט עוד כתב הר"ם, עס מיינט דער מזרחי, אז אפילו עס שטייט לא דאס, אבער טאמער ער מאכט א טובה, איז הכרת הטוב צוריקגעבן מעג מען. דאס הייסט נישט קיין דרישת שלום, דאס הייסט א תשלום שלום. און א ראי' פון דוד המלך שטייט וימת מלך בני עמון וימלך חנון בנו תחתיו, ויאמר דוד, אעשה חסד עם בני עמון עם חנון בנו, כאשר עשה אבי ועמדי חסד וישאל דוד נחמו, עס איז דא מענטשליכקייט הכרת הטוב. אבער זאגט ער דער כסף משנה וואונדערט זיך אויפן אויפן מזרחי, ווייל ס'שטייט אין מדרש אז דאס הייסט א חטא פון דוד המלך אז ער האט געשיקט מנחם אבל זיין. חנון, און דער אייבערשטער האט געזאגט בפירוש אני אמרתי לא תדרש שלומם ואתה עברת על דברי. על כל פנים ונוהג בזכרים, ובזמן הזה בא סנחריב מלך אשור על בלבל את כל העולם, איז ממילא אויף עמון איז דאס שוין נישט געזאגט געווארן, אבער אויף מואב איז לדעת היראים עדיין במקומם עומדים. אקעי, איך וועל צולייגן דא נאך א נקודה וואס איך געדענק שוין נישט פונקט יעצט די גאנצע ענין, אבער פאריאר האבן מיר גערעדט באריכות פון דעם, דארף פרעגן רבי יענקל ער וועט אפשר געדענקען, אז ס'קען זיין אז דאס וואס ס'שטייט אל תצר את מואב, די איסורים וואס מען רעדט יעצט דאס איז זיכער אז ס'דא, אבער דאס וואס פון לכתחילה איז געווען א איסור אל תצר את מואב, ביז ביאת ביז ביאת המשיח, איז אין תורה שטייט עס נישט ארויס בתור מצוה צו בתור לא תעשה ממש, ס'שטייט באופן פרטי משה רבינו זאגט וואס איז באופן אישי ויאמר ה' אלי אל תצר את מואב, אבער ס'קען זיין אז ס'איז נאר געווען בזמנו, און ס'קען זיין ניין אז דער איסור בלייבט לדורות ביז משיח וועט קומען. אבער אזוי ווי דאס איז דאך נישט קיין לא תעשה ממש, ווייל וואלט עס געווען א לא תעשה ממש קען דאך נישט זיין קיין שינויים אפילו ווען משיח וועט קומען, זעט מען דאך קלאר איז איז אין האט מען טאקע געזאגט רבי יענקל אז אין זוהר איז טאקע מפורש דאס וואס איך האב געטראכט, און איך האב געטראפן אז ס'איז א מחלוקת הראשונים די רמב"ם מיט די רמב"ן, אז ס'קען זיין אז נאכדעם וואס מואב האט געזינדיגט מיט די מעשה פון בלק מיט די גאנצע זאך, איז דער איסור פון אל תצר את מואב איז שוין אוועקגעפאלן, און מ'דארף נישט ווארטן אויף משיח, זייט דעם וואס מואב האט זיך פארפאטשקעט איז דער איסור אראפ. אזוי האב איך געטראפן אז ס'קומט אויס א מחלוקת הראשונים פון רמב"ם און רמב"ן, און ער האט טאקע געטראפן רבי יענקל אז ס'איז מפורש אין זוהר אז זייט דעמאלטס איז טאקע איז טאקע אראפ דער איסור. לגבי מואב, עמון מיט אדום איז אפשר יא געבליבן דער איסור, אבער לגבי מואב איז שוין אראפגעפאלן דער איסור פון דעמאלטס. אקעי. לאמיר זאגן אביסל ווייטער אין אלדא אין שופטים דאכט זיך מיר. והיה זאגט די הייליגע תורה, אקעי, כ'האב נישט קיין כ'האב נישט קיין כח צו רעדן, דער אייבערשטער זאל העלפן, זוכה זיין צו ישועות צו רפואות, בעיקר פאר מיין טאכטער, פאר מיינע אלע קינדער, פאר אלע אידישע קינדער זאלן אויפגעראכטן ווערן, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.